Dikiranya rombongan aja udah bukan musimnya. Tanya bang, ini rombongan dari mana mau kemana? Nah itu dia di kantor rombongan. Ini. Bang, sholat tarawih di bulan puasa jangan lupa tadarusan ya. Terus? Saya kemari bukan mau unjuk rasa. Mau ngapain bang? Lantaran ngantri bang, nih Tuan Raji Muda mau duduk di persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Bang, ya dia abang bawa ini pengantin bang. Iya. Kiri-kiri bang. Kenapa? Di mana-mana orang bawa calon pengantin atuh bang. Lah ini. Lah itu dia sampingnya. Ini babinya ya. Ini babinya bang. Hah? Siapa yang nggak kenal babinya Bang Bandi yang punya kontrakan 50,5? Kalau itu sih kata saya bang. Al kata orang sini bilang, minum sekutang di pinggir Monas. Pengantinnya ganteng kayak Jeremy Thomas. Memang lepotan dulu. Bang, dari Banten di Pekalongan ke Pekalongan banyak pohon rambutannya. Abang datang ambil rombongan dari rumah sakit. Bang, tujuan saya datang kemari bang ya. Hah? Kebok boleh beranak boleh tambat kayu putus talinya. Terus? Kalau sekiranya saya numpang bertanya, apa betul bang di sini rumahnya Ibu Wasinah namanya? Siapa bang? Ibu Wasinah. Bang, kalau abang bang, di sini namanya Bang, itu masih ragu lakinya siapa? Ibu Wasinah yang dulu pernah pacaran bang sama Muhammad Abdul Rosid di jembatan Perangi bang. Tahu aja bang. Gue yang ngomongin waktu itu. Kagak salah bang. Alhamdulillah. Udah tahu belum orangnya bang? Yang mana sekarang banyak Ya, orang. itu mirip-mirip lagi senyum aja bang. Oh ini? Iya. Ya Allah bang. Kalau kata Tuan Raji Muda, burung gelatik makan orang. Batroguin aja bang. Ya aja numpang. Bang, Ah? kentang sekarung bang dipikul berat beli nanas dulu kupang. Ah. Aku bayar kagak seberapa nih? Apa? Ya, iya. Oh. Musik, entar kencing, entar kentut, entar kencing. Paling enak, gua kayak topeng monyet. Tadi lo minta. Serba salah. Tadi kayak topeng monyet. Keranji. Iya. Wali. Bukan abang doang yang bisa unjuk silat model begitu. Terus? Saya dari Cempaka yang putih cuma pengen bilang, Hah? Bang Bulan Roy, lu jangan pada hitung baca rawinya pelan-pelan. Maksudnya? Ayam. Tunjukin yang gua di dapur. Cukup. Apa yang kemarin buang-buang kayak burung? Kita kan temen dari kecil. Terus dari rumah bohongan. Dia mau apa? Nyampe sini. Lu dua kali acara UGD urusannya. Tempatnya panas. Udah telanjuran. Lu bukan apa namanya temen, gampang bohongan. Iya lu nyerangnya gua target. Target, target. Cuma lu letak. Orang mah kalau nabok begini nih namanya kawan. Contoh, contoh. Nah, dia gua tahu, gua kayak begini. Ya, nih. Saya pipi gua penyokin sama lu. Bukan apa, gua dua kali gampar 200.000. Dede, Pusing jangan kan? ambil tisu. Iya. Nyonya menir. Enak nonton begini. Iya. Kenapa lagi? Gua bilang balik. Balik? Iya. Kagak nantinya gua bakalan balik. Oh enggak? Kagak bakalan juga balik. Juragan, ini mumpung saya belum jatuh, urusan mau diterusin jangan? Terusin. Juragan bilang terusin, amplopnya tambahin. Iya. 20. Bang, saya kata hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Maksudnya? Gua lihat pengantin nangis aja, lantaran gua kayak bintang film. Iya. Film apaan? Gua tanya bintang film apaan? Bintang film Sopo Jarwo. Kayak bagaimana? Udah aja lagi. Bintang film udah begini najis. Bangkal. Apa? Bangkal emang tujuh empuk keluarnya malam, kalau siang dia gelantungan. Ya. Ngaku-ngaku di keranji sini lu bintang film, kaget taunya di rumah tukang bangunan. Wah, lu mau hina gua tukang bangunan? Lu lagi ngecor sampingan gua tarik kemari. Kenapa gua ngecor belum dibayar? Ntar selesai main jangan bilang-bilang. Gua kalau mau itu celepuk kalau siang dia gelantungan, tapi gelantungan di pohon jati. Maksudnya kayak bagaimana? Eh, lu mau hina gua kayak tukang bangunan? No, dia kayak Krisdayanti. Wah, dia kata Krisdayanti, tapi katanya. Yang mana? Oh, no, kayak Krisdayanti. Iya. Dia kang su, kang kang jago. Oh. Bang, ini pantun, gua nggak mau bicara gua yang pantun. Iya. Gua yang pantun ini adalah pengantin, gua ajarin. Bang, pantun bang, biar segar. Ini kali di pasar kerupuk. Beli tali di pasar kerupuk. Pasar kerupuk. Beli tali di pasar kerupuk. Ya. Burung perkutut di pohon dua. Burung perkutut di pohon dua. Urusan berkelahi gua nggak perlu takut. Urusan berkelahi gua nggak pernah takut. Yang takut cuma sama mertua. Yang takut cuma sama mertua. Emang bodoh, mertua kan malu juga. Lagi mau ngapain main rombongan? Mau ngapain? Iya. Gua bilang sama lu bang, tuh ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Maksudnya? Biar pagi hari tangan gua buntung, kepala gua hilang nih. Gua raja gua kudu duduk di pelaminan. Yang mana tuh raja lu? Dirinya sama rata. Emang cetakannya mali. Ini proses pembuatannya. Buset nih orang kalau ngomong kagak ada ukuran. Hei bang, mana kulon mana wetan rumah panggung di atas papan. Maksudnya bang? Abang kalau ngomong jambingnya saya gergetan, ganci bisa beranak 9, hidupnya buatan. Ya. Banci lu beranak. Jadi dia kemarin mau duduk di pelaminan? Pastinya. Eh, Bang Pandi mau duduk di pelaminan? Oh, tidak bisa. Ya. Dia tahu tuh. Iya. Apaan artinya? Gua cuma kagak ngerti. Eh, coba-coba lu duduk di pelaminan, bangkunya gua tebas. Lu galak banget Gua katanya. galak wajar. Kenapa emangnya? Gua belum dibayar. Bangkunya lu tebas. Iya. Ada handbal dia duduk di handbal. Hambalnya gua betot 8 meter. Ada ubin dia duduk di ubin. Ubinnya gua cor. Aduh. Bang, saya mau nanya nih bang. Ada payung kagak? Hah? Ada payung kagak? Kagak. Warnanya kering nih. Biarin kayak gendar. Gampar 2 kali nih. Panas banget. Udah buruan jalan. Terus udah. Terusin. Nyari maunya bagaimana? Maunya bagaimana? Iya. Oh gimana aja jadi bang, kentang sepikul dibagi 3 dari truk. Bang kentang sepikul dari. Makanya kalau latihan datang WA. Gua ganti aja. Bang tuh ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Iya. Biar Itu udah tadi. Yang lain kenapa tadi? Eh bang, baju hitam tadi berantem. Nah, ribet amat lu. Oh, Bang Riti gua pasang dadu. Tuh, alang. Tai cerme. Makanya. Ini hari 2 jago mau dado. Yo tepuk tangan biar rame. Kalau salah nyembur Pak Ul. Gua kata dia kesurupan. Gitu aja. Tahu nih itu namanya dia. Lo siram. Gua lagi bergaya depan juragan gua disembur, lu kata gua kesambet apa? Gua kata dia kesurupan kayak begitu. Bang kerukut kampung Seruni pohon buni di dalam gua. Gua paham. Aturan gua takut jadi berani. Iya. Eh lantaran dia calon bini gua. Iya. Anak orang sawan, Maria. Biarin calon gua. Bang Prites sumbunya hitam ambil sumbunya 2 suplan. Ini hari 2 jago mau berantem, kita lihat siapa yang bakal jatuh dulu. Biasa murah. Ayo bang, di sini bang. Terusin, bentar. Sebelum gua mulai, gua izin dulu sama Lesti. Tenang Lesti. Di sini Rizky Billar mau berani. Doakan aku. Ini artis nyanyi. Hah? Ini artis nyanyi. Kang sayur. Terusin ya. Lalu nariknya dia, nyiumnya dia. Kalau dicium gua gampang babanya gua. Lagi nih hari. Asin banget. Ingat itu. nyosor. Lu kalau berantem sama gua, tangan gua lu pegangin dong. Kenapa emangnya kawan? Gua orangnya pusing. Buat Elvi Sukaisi. Sekarang berantem sama pengantin. Pas lu mimpi matanya kuningnya doang. Sama kan. Ayo gue aja. Suara lincah juga nyari gitu. Royok nyari. Waduh, royokan. Mati lu. Ya, 1 menit ulang. Ya ilaha illallah. Gimana bang, jangan abang udah kare bang? Bang, abang itu udah abang rutin bang. Ya. Tapi nyari ada syarat tertentu lagi bang yang abang rutin. Apalagi lu bang? Abang mau tahu syaratnya? Iya. Bang pesan guru kita, ustadz kita, satu keluarga mau selamat di akhirat. Agamanya mau satu sih. Bang. Masalah apa? Masalah agama bang. Masalah agama jangan khawatir bang. Hah. Kalau abang mau tahu rumahnya Tuan Raja Mude, Hah. depan masjid belakang musola kiri kanan majelis taklim. Itu keluarnya lewat mana bang? Agak keluar sekali keluar minta kawin. Ya. Sholatnya saya tanya bang. Sholat? Hah? Ya Allah bang. Lu sholat. Wah, Alhamdulillah kelihatan bang. Iya. Puasa ini bang. puasa. Hah? Ya Allah.